Dwi, a dwi'n byw ym Mhenryn Coch ger Aberystwyth. Eleni, fi ti'n ffodus iawn i dderbyn swydd fel athrawes Gymraeg gyda Ysgol y Cwm yn Rhyfelyn. Yn ffodus, mae wedi bod braidd yn wahanol i'r flwyddyn o'n i wedi rhagweld, ond dwi wir wedi mwynhau y gwersi, y gweithgareddau, pob peth sy'n ni wedi wneud yn rhithiol ar Zoom. Ers y chwelyd nôl ym mis Mai, dwi wedi derbyn swydd fel athrawes gynradd mewn ysgol leol a dwi wir yn mwynhau fy amser yno. Y peth dwi'n golli fwyaf ym yr ariannin yw'r bobl, y pobl nath groesawu fi gyda breichiau agored nôl ym mis Chwefror. Dwi wir, wir yn gwerthfawrogi hwnna, a mae gyda chi gyd lle agos iawn yn fy nghalon i. Felly, licen i ddymuno Nadolig llawen iawn a blwyddyn newydd dda i bob un sy'n cwrdd yn ystod yr amser yn Rhyfelyn, ond yn arbennig i staff ac i ddisgyblion Ysgol y Cwm. Dwi'n croesi bysedd fel yna'n gallu dod i ymweld â chi yn y dyfodol agos. Felly, tan y tro nesaf, sws mawr.